Aswk khe watwi kwbang khe wai tongo. Chwraini memories rok muitu mankha onek no. Tini hwnkha hinkhe bachamani logi logi no ri sui rwna hinwi tabuk machine o twi rwi tongo ta. Hinkhe o jaga o bed cover rok bo tongo, hinkhe tei chwng chumani ri rok bo tongo. Hinkhe o bed cover baksa no o ri no bo sui rw si wano hinwi ek logi suna nai tongo ta. Hinkhe miya watwi rok wai tongwi nai je chwng kamani ri rok no sui manliya. Tini hwnkha hinkhe satung bo tungkha hinkhe ba tabuk phung swkang no sui paisinai hinwi iko naidi ri ni moila bwswk khe nokhorkha. Obo bed cover ni se moila nokhorkha. Bed cover rok bo suya balukha bwla je oko thani maso bed cover bo mansi 1 month kai tongkha hinkhe ba tabuk se su wngkha hinkhe ba moila bo nokhor sinai no bwle hai diba. Hinkhe tabuk ang ri rok omono sugrana do, kaham khe sugrana. Tabuk hwnkha hinkhe iko brush khaigrana, phung aimani brush khlaiya kho, brush khaiyaui no ri sui rwgrakha, hinkhe ri to tamo suna nangbai hai diba, machine o direct khe swngkha hinkhe ba bini bono sujagwi tongo. Hinkhe tabuk mwkhang sugrana, mwkhang rok subaimani pore se mai mui rok songnani tiyar khlainai, boni pore se ri rok lamwinai subaikha kubaikha hinkhe. Hinkhe ri ba machine o dai tongthani no tei oino kaam bo khlai mano haiya diba, hinkhe tabuk mwkhang sui nagrana ta do. Brush rok khlai baikha, kubaikha hinkhe ba bohogo kunu kwrwi o khali tabuk twi kisa nwngwi nagrana. Hai phano ang phung rogo hwnkha hinkhe twi rok amswk nwngwi maya se do, tabuk hwnkha hinkhe ang phungo twi daily nwngnani bagwi try khai tongo ta. Hinkhe bachakha hinkhe no twi nwngo khopsa khopnwi phano ma nwngo ta, agi to nwngya, tabuk hinkhe kisa kisa nwngo ta ang. Tabuk hwnkha hinkhe phungni mai boksai rwgrana, mai swkang boksai rwnai, boni pore hwnkha hinkhe mui songnai ta. Hinkhe mai boksai paikha hinkhe ang ayang ani ri sumani abono eko dry khlai rwnai, moila kakha hinkhe ba dry khlai rwnai ta, dry khlaiya khuinai lamwi rwnai, hinkhe mai hwnkha hinkhe boksai ri kwlangnai. Hinkhe ri rok lambai kubai se mai mui rok songnani tiyar khlainai ta, hinkhe mai hwnkha hinkhe swkang boksai rwgranai ta. Tini phungni mui hwnkha hinkhe iko moso se wngnai do. Actually omo moso no hai phano mosdeng khlainai ta. Tamo mosdeng hwnkha hinkhe thepung bwchwlwi mosdeng khlainai. Hinkhe moso kwthwi bai chanai. Miya horni mui rok bo tongkho, amswk mui rok songna nangya. Hinkhe tabuk phungo eko mosdeng chana muchungo hinkhe ba phungni asiri siri rok hwnkha hinkhe mai kutung kutung mosdeng rok bai mai masa khe aram nangya diba. Hinkhe haini bagwi thepung bwchwlwi mosdeng khlai rwnai ta. Hinkhe moso rok yok bai mani yagulo iko naidi tabuk hwnkha hinkhe ang bono nijini yak bai no press khai tongo. Hinkhe naidi do machine ni da hamkuk yakni press da hamkuk naidi bwswk kaham khe kwsap khe khlai paikha ang. Hai phano moso bwchwlwi kuphur liya ta, tangwi hwnkha hinkhe ang moso datin kari rwkha. Hinkhe moso bukur simi khamkha hinkhe bwchwlwi khe mun liya bwla haini bagwi. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe ama ano help khlai tongo. Thepung bwchwlwi ang supurwi maya, mane yak rok rubaio ta, yak sao. Puila hinkhe ta ang no swkang supurkha, hinkhe ama ano yak rok rubaijago hwnwi tabuk hwnkha hinkhe bono supurwi tongo ta, ang hwnkha hinkhe rosom rwi tongo ta, kaisa kaisa khe khiklaiwi nai. Hello guys, twi tukui musui mai chai paikha, thepung bwchwlwi mosdeng bai thok sukha mai kutung kutung. Bwkhanai khaljakya tini ni kobor hai wngwi tongkha. Tei se ang bokhorok suibo twi tugui phikha hinkhe ba teibo kobor hai wngkha ta. Emni to kobor no. Bwkhanai rok khaljakya hinkhe teibo kobor wngkha ta. Hinkhe tabuk koi chagrana kisa. Bwrwichwk rok bo koi masa ta. Ani logi bura bo tongo, bo bo koi chao. Bwrwichwk bura simno koi cha hera. Chwrai rok step chakhugo. Hinkhe koi rok chagrana, koi chabai akubai. Hunai diboni. Diboni thwi bachai baikha hinkhe sarini kam khlai jaonai. Tabuk diboni thwi bachai baikha hinkhe sarigo taisa haino hai norok bai malai phinai do. Dibor thwi tongkhe bai khe vlog khai tong mana ba. Hinkhe twi tuku paidro ba sindul rok phulya kho ang, bwkhanai ranya kho hwnwi, bwkhanai rankha hinkhe phulnai ta. Raya kotor nujak. Hinkhe iko koi swnam tu haikha, ta koi chai nagrana khopsa. Koi chamani loi singwi tongkha. Ang koi chaya kwrwngma swngkha balok ha do, je uko, uko tamo O, je pi soi, pi bwsa soi wng thangphuru, aphuru ing gore nungna semano, semano, semano gore thangphuru, aphuru chao nya kwpamani simi kisa bat khlai tongkha. Hinkhe aboni pore, aphuru cha nya kwpamani simi wngko pa soi ma jotoi tongkha, hinkhe tabuk khe chanani haino hai start wngjaokha. Koi chaya chaya hin tong phano, buku khwima hai wngo ta, chamani loyar ba, hinkhe ta khe haino tei cha phiyonai. Haphano ang koi dino waisa se chao. Koi legora chai tongkha hinkhe tamjani sori aram nangya hai wngwi thango. Okhlai rok chama hai sori phan kwrwi hai rok wngwi thango tai belai chakha hinkhe, haini bagwi ang dino waisa chao ta, salo waisa chao. Chaphuru chao, chaphuru chaya, amtwi hai khe haino kunu thik kwrwi, chaphuru chao, chaphuru chaya, amtwi hai. Tak chao kha, khwna chajaknai, salo waisa waisa chao ta. 2 hours later. Naidi ko, watwi wai tongo na nokha kosom. Omo, nobo sip sip pura aram nangsukha. Sal thanda. Haiphano watwi waphano se tumphlao. Aswk khe watwi kwbang khe wai tongo. Twi tukuna muchung sukha pura thanda khai. Thanda khe twi tukuna muchung sukha twi twi. Agi chwrai phuru chwng watwi twi, mane watwi wakha hinkhe iko tin rokni twi kwlai kha hinkhe amtwi khe yago yachagwi thwnglaio. Bwswk aram nang. Uff. Chwraini memories rok muitu mankha onek no. Tei waisa kiphilwi mano muchung phuru. Chwraio amswk khe watwi hinkhe amswk khe thwngo tongthok. Sailab kwrwi omo. Tabuk se chwrai rok watwi rogo twi tukuliya, watwi ni twi bo thwngliya. Chini jora hwnkha hinkhe omo watwi buphuru wano hinwi se nai tongo. Watwi o twi tukunani bagwi amswk khe aram nangjago. Nokha bo gurum gurum, nokbar bo sip sip, watwi bo tem tem, aram nangsukha. Thanda. Oro no swrapsa ma tongo oro nai. Nok bisingo hinkhe amswk khe tungphlao, hop hop, watwi waphano se tungphlai tongo, thanda se wngya. Watwi kwbang khe wakhe simi se thanda wngo, hai khe tungphlama mar. Chini moso tai to saka ya di ba, jotono se saka se hinkha hinkhe ba teibo tungo ta. O tei watwi kwbang wasukha. Thajik phuru waisa watwi wai thangjak do. Waiya thagwi se tabuk haino hai wai tongphuru ma nokha philmani. Ram, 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 ram. Wow, kitna mausam hai, pyara hai, dekho. O ma, watwi sipraka, watwi sipraka, watwi sipraka, watwi sipraka, watwi sipraka. Ma, amswk khe nokbar speed tongo nahadi ko. Omo hai khe sopono se pura nokbar ni speed bai mote amtwi khe phaio dagarjago iko nahadi. Oh God, nahadi. Ma, ma, nobo sip sip bwla se yang se teibo. Nobo sip phano watwi siprao ta. Iko. Naila pura dorja si thangmaya. Watwi siprao. Phiyogwi manglak. Choi masa. Hwnkhe tabuk obo ma no laigra nai. Si thangkha na hano odek twi abo watwi siprao nai. Yang ni nokbar phaikhe siprao ta. Agi teibo o dorja rwjak ya phuru nogo se twi hapkho. Twi khibi ma rohor laiganai. Iko iko nahari bahai khe twi hap nukha. Nahari watwi twi siprao. Nahari bahai khe habwi tongmani kha. Tabuk se sap khlai paio. Iko nahari. Habai khe twi rwchap bainai. Tangkhe habai khe nahari. O ma. Omo hai khe mangno twi habo. Jeswk phano khoi rwdi, o, mane watwi siprao ta, watwi siprao ni twi habo ta. Agi o dorja kwrwi o, agi o dorja kwrwi phuru hwnkhe teibo watwi twi kwbang habo. Pura aphuru khe nok bisingo se joto twi habwi paibaio, aphuru khe hopung sapung ma thulaiya. Hor diborogo watwi wakha hinkhe to Hopung kwlangsa ma thuya, twi ma khibilaimang, nokni twi ma khibilaimang no. Twi habo watwi siprai, hwnkhe tabukmo dorja rwi phano se twi habwi tongo, dorja rwi kunu kamo chukliya bo. Hinkhe omo hai khe dang rwjago, mane kwchar twi part khaijak ta, haiphano se watwi siprai twi habo. Hinkhe ang norokno oko je oko last year o chini nogo twi hapmani ang a video oko ri rwano norok nai naidi bahai khe twi hap pura amswk khe twi kwbangma hapkha. Jemon oko waterfall hai wng tongkha, siri tei twi kochogwi phai wngkha khe waterfall hai wngwi tongya ba. Aphuru horni oko 4ta, aichukni 4ta, oko watwi wani nogo twi hapmani. Nokno phunukgani do ang, ang ri rwano eko nai nai norok o video. Tabuk hwnkhe eko sarik jora eko tiffin khainai, obo hwnkha hinkhe bread tei toktwi hinkhe sauce bai khe chanai ta. Kutung kutung watwi sek sek hinkhe chagrana.